Amenyi bekenyoro ya Kirongorori me ya kenyenye bunge ya Bomachoge barabwe kaunti ya Kisii igobesokire na kumulero mongina Maria Moige Orina oyore mamo mabume nyakero bekia magi ya Jubilee Bomachoge barabwe chosi Orina asebateru no gosira ko mongino yo nigo kwabeire na mayanda mbanga sekali nigo arengo mongina wanje tobomo ukwana jinga kichi ya mate mongino yo nigo yaruro kubori gochase abarai na baigabana nchi ko babwate sibune nchere yemo yokoroberi umujega bwa matanga sekeli nigo babeire bagotumeke nibe nyinge ase okorigi hobogweni bwa yase kulinda segesiekebe niganyarete kagosiri obogimo bwayo muri kitogiri bat copy robotura sinchira yoboikirano omunyakerogo wekyombe ya Jubilee asensemo ya Bomachoge borabu yakobwa gosiria mamo mwabo asensemo ya Kirongorori na abamenyi benseme ingorera bare Maria tane ngoro chosi ombororina kaya nere kuru Kirongorori Kenya sub county na currently igonde Jubilee chairman sub county ya Kenya na members Kisii county Jubilee party na delegate ya nationally as a Jubilee party ono siretio mongino nento Maria Moige Orina oyogo korara matukabera erire nigo besokia siritukulia rero kurira mamo mwabo oyo nyako bagakoba ikibekerere kenaso okinya abantu bare sense meyo tinkoro kwali sikwambuka oyo Orina ndi oyo sirire mama igarengo moseni ase kinyoro se kanisa igonto bwato boko kemuranje motokoni Marieta igongoro kuteni barongo oyo Orina rualire ase miaka 6 alense ataligo nyara kuimuka amane twatumikire enibe nyinge none ki twabwate kiaerire omuchetigaire bosa asa Marieta nguru kwa msiba nyomenda mugaka Kenyaka oyo osirire mama akingo basaba bayiri nabasani asoma yo bwanja moto bwatesi matanga yaiga nyangi ere ntambere moto bwatesi moto sire ase moko nyara korengana na Josiah Umbura oyoro munyakerogo Jubilee asensemo ya Bomachoge bwaborabu nkirianga bono okobwatera nangutakire ase abarayi bonse banyako bakomubwate siaso okomeningina nko bane kalina matanga nigara ba morora maya na mwensi mu kalipiso abamu abukuru ase kenyoro ya Kirongorori nigo barero mungino yo na komotogia kuba mungina oro bwekero keronge na bono nigo batagetenga amasikani yakunyana ko bagako basengenje yo kwa nyimo ngino yoiga nigo basabire ngeburabu urute basenya kuroge gutoka asamatanga yo mungino yoiga asengera kindi Jones mwana onde bwensurane kujya ko bakorete iburabu yigo igomba kata magatageti mangana nganga bunayo Fred Matiang konari gusaba ntuntore maiga yao singa kichonsi naye nari gusaba suko nyara nabo kubeko koboko kwao na tiga tuwakikishere ngo murembe noro ase kinyoru gyeitwe kerura acha iga nabo kwene kinga ntore maiga yumbura nararinge kurwa ase kenyoro ya Kirongorori ngori boterega tembe kurwa Kirongorori na kenyoro nsemo yobungi ya Bomachoge county ya Kisii Maritana nche Gilbert Kobi